Nĩna wĩkwatyo kana waamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 7, mwei nĩ wa 7, mwaka nĩ wa 2026. Nĩ mũthenya ũla wĩsĩkĩe ta Saba Saba, na ũmũnthĩ kwĩ ene nthĩ mavanĩĩe kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũlilikana mũthenya ũsu wa Saba Saba. Ateo volisi nĩmathingĩlĩĩile kana vai maandamano mekw'o mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ala mekwĩtha mayũmbana metha mayĩka ũu ũvathũkanu na mĩao. Kalivu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Twambĩĩe na vilingi wa maũvoo, tũlike nthĩnĩ wa maũvoo ala me mathangũnĩ, na ĩndĩ ĩtina ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe, vala tũkwĩthĩwa tũineenanĩsya maũndũ meũkonia ũthũkũmi kũya kauntinĩ ya Makueni. Tũmanye kaunti ya Makueni kũvikĩa vau yĩendee ata, na twĩthĩwa na MCA mũsakũe kuma wodinĩ ya Thange, kauntinĩ ĩsu ya Makueni, ũla nĩ Mheshimiwa Eric Katumo. Isu nĩ sya saa 2 nginya saa 3, ĩndĩ twambĩĩe vilingi. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaenda mĩvĩa ya kwĩka ũkunĩkĩli kwĩkĩa mbĩnĩ ala manakwatisye mwaki sokonĩ wa mĩtumba Masaku kwĩ Wathanthatũ ũtukũ na kũtuma atandĩthya mbee wa 220 makwata wasyo mũnene. Aineena ĩtina wa kũtambũka sokonĩ ũsu kwĩ ĩyoo, Ngavana Wavinya nũwetie kana nĩvatonyeka mwaki ũũ ũkethĩwa ũnakwatiwe nĩ nthũ syake sya kĩ-ũteti, na vala waumya ũtethyo wake mwene wa silingi milioni 1 kũũngama na ala manakũnĩkie nĩ mbanga ĩĩ. Caro Mũnyoki na ĩlivoti. Ĩtina wa soko wa kũta ngũa sya mĩtumba vaa mũsyĩnĩ wa Masaku kũvuthwa nĩ mwaki ũtukũnĩ wa kũamũkĩa mũthenya wa Wathanthatũ na kũmatia atandĩthya 226 maitala wasyo, ũmũnthĩ ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathoka sokonĩ ũũ na kũkomana na atandĩthya vala wamenda maovisa ma volisi kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ nĩ kana kũmanya ala meũkonanw'a na kũkwatya mwaki ũsu, vala waweta kana amwe nĩmatonya kwĩtha maitũmwa nĩ nthũ syake kũendeesya syĩko sya mũthemba ũsu. I am asking the security agents, this is very bad. Hapa hakuna stima, hapa hakuna kitu ya kuwasha moto. Hii ni watu walikuja hapa wakachomea watu vitu. So ni kazi kwa security agents washike hao wote, watupatie hao watu wote walichoma soko na majina yao. O kavindanĩ kau, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumya mũvothi wa silingi milioni 1 kwondũ wa kũtetheesya atandĩthya asu, o ũndũ ũmwe na kũnengane kyeki kya basarĩ kwa mĩtũkĩ kwa asyai ala me na syana syĩ sukulu. O ĩngĩ nĩwaweta kana kĩla mũtandĩthya nũkũkwata silingi 50,000 kuma kĩnandũnĩ kya Emergency Fund kwondũ wa kũthĩnĩkĩa mbanga nĩ kana matonye kũtũngĩĩa viasala syoo. Mimi kama Wavinya ninawapatia milioni 1. Kile kingine kutoka kwa emergency funds, kila trader yule amechomekewa, because there are 226, watapatiwa goods worth 50,000. Mko na watoto, na hao watoto mko na wao ni watoto wangu. Wakitaabika, hata mimi kwa roho yangu nitakuwa na huzuni. Wale tumepata majina ya wale wamepatiana watoto wao, wale sasa wako nyumbani kwa sababu ya kukosa bursary. Hizo cheki zenu mnaandikiwa with immediate effect. Nĩ kana kwaĩlya maũndũ vyũ, ngavana nĩwathana kana soko ũũ wa kũta ngũa nĩũkwambĩĩa kwakwa yĩngĩ o tondũ wathanĩte mbeenĩ, na ĩndĩ kũseũvya mawĩthyũlũlũko. Na hii soko itaanza kutengenezwa immediately. Wale wako hapa, nikitengeneza soko, maybe tutaanzia pale, ya, tuweke vibanda hapa, warudi pande hii, you will plan. Tukimaliza pande hii, wanarudi pande hii. Nake ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Victor Munyaka, nĩwaumya ũkany'o kwa mbũlĩli syonthe ila sitonya kwĩtha syĩtũmwa nĩ amwe ma ateti kwananga mũuo o vamwe na malĩ ya ene nthĩ na kũmanenga ĩvinda yũmũ. Kwanza, ile maneno ya goons inaendelea Kenya. Ikiendelea hivyo, Kenya itakuwa mbaya kuliko Haiti. Kwa sababu tumeona wale watu walitumwa hapa kuchoma, hata labda ni goons. Na hiyo culture ya goonism ndio itamaliza hii Kenya yetu. Ũmwe wa atandĩthya ala manakwatie wasyo nĩwamũtũngĩa mũvea Ngavana Ndeti kwa mũvothi wake na kwĩw'a kĩĩo kya atandĩthya asu, vala o yĩngĩ wamwenda kũendeea kũmakwata kw'oko nĩ kana matũngĩĩe na kũendeea na viasala syoo. Tunataka kumpongeza gavana wetu kwa kukuja kulia na sisi, na tumuulize kwa unyenyekevu mwingi aangalie venye atatufanyia. Mimi mwenyewe nilikuja wakati niliambiwa kuna moto, nikafika saa 6:30. Kufika nikapata kwangu moto unateketeza kila kitu, na nikawa na huzuni sana. Watoto tunalelea hapa, fees tunatoa hapa, na wengine tunafanya hiyo kazi na maloans, na tuko na shida nyingi sana, our governor. Kwa hivyo tunaomba Mungu akupe nguvu na akupe pesa, kwa sababu tunajua ana uwezo. Ndilivotia Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa mũthenyanĩ wa Wakyumwa wa President William Ruto wa kana Gachagua ndaamũtetheesya kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ wa 2022, mũno ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ. Gachagua aineena yĩla ekomanĩte na amwe ma atongoi ma ndũanĩ kuma kauntinĩ ya Nyeri kwĩ ĩyo, nũwetie kana President William Ruto ndaĩ etĩkĩlĩka ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, na nĩwe weesũvie ene nthĩ mamũsakũe, vala nake seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga Maanzo wamũtetea Gachagua kumanwa na mĩtelemanio kana mĩtelemyo ya minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kana nũkũmwĩkĩa mbĩnĩ. Mwaka mweũ na maũvoo aa. Mwelevanĩo wa ndeto no ũendee na ũkũsĩĩwa katĩ wa ndongoi syĩ silikalĩnĩ na ila syĩ ngalĩkonĩ ya ũlei, vala ĩtina wa President William Ruto kũweta kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua ndaamũtetheesya kũkwata kura kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, yu Gachagua nĩwamũsũngĩa President Ruto na kũvũthĩĩsya ũneeni wake. Ona huyu William Ruto jana hapo Embu akijigamba, akiambia watu wa Embu ati yeye alijilete Mlima Kenya, ati hakuna mtu alimulete, ati alijitetea, ati akapata kura peke yake. Mimi nataka nimwambie wewe William Ruto, ukitafuta watu ya kudanganya, hapana kuja hapa mlimani. Na hapana enda Embu. Wewe ukijigamba ati ulijileta hii mlima, si sasa ujilete tuone? Si ujilete? Si ufanye mkutano mmoja Othaya bila kutoa pesa? Si uitane pale Othaya, useme unataka mkutano ya hadhara na usitoe pesa. Uone itakuwa namna gani? Gachagua aineena yĩla ekomanĩte na ekali na atongoi kuma Othaya kaũndĩnĩ ya Nyeri nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkũweta ta ĩthĩĩtwe ĩitũmĩa mbũlĩli kũvuĩa wia katĩ wa ene nthĩ. Na vala ndeto syake syakwatwa mbau nĩ seneta wa kaũnti ya Makueni, Daniel Kitonga Maanzo. Shida tuko na wewe naye hapa mlimani ni kutoa fujo na kuumiza watu. Umemwaga goons hapa mlimani kuumiza Wakikuyu, kuharibu biashara zao. Sasa pale Kalau umepanga goons, umepanga polisi waumize watu wa Ol Kalou. Kama wewe ni mwanaume, si utafute kura polepole, uhonge wananchi uone kama watakupigia kura. Mbona unapanga fujo, umetuma hao askari? CS Murkomen ambaye anasimamia mambo ya ulinzi wa mwananchi, niseme ya kwamba hawa sasa wapangishe vizuri siku zijazo, kuwa na habari mapema kama kuna mtu anapanga hawa vijana waweze kupanguliwa na waweze kuzuiwa wasifanye madhara. Na tuseme ile kesi zingine zote tumeona kama kuvamia kanisa kule Nyeri na juzi kanisa kuvamiwa hapa All Saints Cathedral. Haya mambo yote tuliona tu watu wachache wameshikwa. Uchunguzi umalizike, wahusika wote washikwe. Atongoi aa nĩmalũlũmĩlya kana no nginya ngalĩko ya ũlei yũngamĩe mũteti ũmwe kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ twathi. Niko na mazungumzo na watu ya hapa nyumbani. Tupangane mbele. Tusikizane vile tutafukuza hii kasongo aende nyumbani. Tuko na mazungumzo, tukubaliane vile tutapata one single presidential candidate ya kufukuza William Ruto. Twenda kwasya yu tũyĩka ũndũ tweekie tu o tu kũka kũtangaasa mũsumbĩ matukũ me maendu. Twaĩlĩte ũtangaasa tene, tũkeyũmbany'a tene, na yu vatiala mwaka ũmwe. Kwoou tweteela by-election ya Ol Kalou yathela, no mbaka ũpinzani w'onthe wũmbane, na kenda wĩthĩe nĩtwevangĩthya nesa, tume na candidate ũmwe, tũlike wĩanĩ, tũpangĩthye isio syonthe, na kenda twose ũsumbĩ wa Kenya. Nũndũ ethwa nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ũũngamanĩte na William Ruto, William Ruto akenũka kwakya tene. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ. Ekali ma kaunti ya Kitui nĩmakũlya ilovia ila ivathĩawa mũvĩa wa ũiiti syongelangwe nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma ũiiti kwĩvo kũolanga mũsũanĩo wa ene nthĩ nthĩnĩ wa masivitalĩ. Maineenea ĩsesonĩ ya kumya mawoni ma budget ya mwaka wa 2026, 2027, ene nthĩ aa ĩngĩ nĩmenda amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui mekĩe kĩthito kũkunĩkĩla mĩlatĩ ya silikalĩ ya kaunti ĩsu, ĩtina wa kwĩthĩwa ve na ĩmwe ĩteũthũkũmwa ũndũ ũvaĩlĩte na kwanangĩka ĩtina wa ĩvinda ĩkuvĩ. Onesmus Kyalo nũkũlivoti. Ene nthĩ Kitui kuma wodinĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmeeyumĩlya ĩsangĩonĩ ya mbũmbano ya Multipurpose va mũsyĩnĩ wa Kitui kũneenesya maandĩkĩthyo ma mbanjeti ya kĩũthũkũmi ya silikalĩ wa kaunti ya Kitui ya mwaka wa 2026 na 2027 ya mbee wa kĩmanza kya silingi bilioni 13, vala maũndũ ma ũiiti manengwa mwanya wa mbee nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ. Mawoni moo na mapendekesa ũndũ ũla makwenda kaunti yoo ĩthi ĩkathũkũmwe mũno nĩmaweta na, ta kwĩsĩla kwa ministry ya health kana mbesa nĩsyaĩle kwongelangwa, na nĩ kana ene nthĩ makwate ũthũkũmi mũseo vau kwa sivitalĩ, ĩũlũ na kwongelanga ndawa, na ĩndĩ kũseũvĩsya nyũmba ila syĩ vuvu sya mũno mũno ta kũu kwa nyũmba sya ũkoma. Nĩmaete mapendekeso kana nĩma complaini kana maweta andũ kwaya kwa maternity, vaa andũ masyaĩaa, andũ aingĩ nĩmakũkoma kĩtanda kĩmwe ta andũ ana kana andũ atatũ, na kyukyu nĩmethĩawa na concern masya nĩ ũseo serikali ĩkekala ata, na nũndũ wa kũendeea na ũseũvya infrastructure kana nyũmba mongelange sya maternity, nũndũ andũ maminĩte kwĩthĩa nĩmasyaa na kũkomanĩa wĩthĩaa nĩ thĩna. Ene nthĩ nĩmenda mũvĩa wa ũiiti ũnengwe ilovia mbingange no kana kwitũmĩa kũmina mathĩna ala me masivitalĩnĩ manene vaa Kitui, kwĩvo kũkosekana kwa ndawa na kwongelanga myako vala ene nthĩ mbee wa elĩ methĩĩtwe maitũmĩa kĩtanda kĩmwe masivitalĩnĩ manene Kitui. Kwa maternity, o na wodi ingĩ andũ nĩmakũkotha kwĩthĩwa nĩ aingĩ katika kĩtanda kĩmwe. Kwoou nĩtwethukĩĩsya ũneeni woo na twawĩkĩa katika record nĩ kana committee ya budget ĩende ĩkasaĩĩsye kana ĩkaminũkĩlĩĩlye na kũendany'a na woni ũsu wa mwene nthĩ, na kwingĩ nĩmakwata kw'oko mapendekezo ala mekĩtwe nĩ maovisi ma gavana ala na ministry syake. Ĩngĩ nĩmenda ma MCA ma mbunge ya kaunti ya Kitui na ala matongoesye ĩseso kwĩka ũkunĩkĩli woo nesa kũĩkĩĩthya ilovia sya mwene nthĩ nĩsyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte, vala maweta kana vena mĩradi ĩmwe ĩkwĩkwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui na vethĩla vandũ ve ĩlungu ya mwaka ũmwe mĩradi ĩsu ĩithũka, kĩndũ kĩla maweta kana ilovia sya mwene nthĩ syĩthĩĩkwa mana. Matters to do with the Ministry of Water and Irrigation. You talked about some good money being allocated, 92 million to be specific, for sand dams. And I can give you some scenarios whereby these particular sand dams are constructed, but they don't even take more than a year. They are no longer there. So the issue of the quality of these particular sand dams, you need to be very more, as far as the PQ is concerned, let these people who are doing these sand dams follow the BQ, the bill of quantities. It is very important because we want to get the value for our money. Nĩnasya ndiĩ mwene mũsyĩnĩ wa ngavana, na vala ngwona valokitĩtwe milioni 7 sya kũvaka langi na kũseũvya stairs na kũseũvya kũndũ kwĩthĩwa kwa soko. Ũũ nĩ woni mũseo, na nyie ndivũa ũsĩ wa ngavana, in fact, nĩndaatũa ngavana kabisa. Ĩndĩ ovisi ũno kusema ukweli nũnavatile langi so, na stairs sio sio nĩtindaa we vandũ vena maima, kwanza vanaitwe lift, mbesa ila syumĩe sinengwa andũ va sivitalĩ, sio ndawa, na maitwe moko maũndũ. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Tuende kwa ministry ingine kama Mũvĩanĩ wa ũtandĩthya, kĩthĩo na ũtalii silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni, na vala usũisye mwanya wa mũtũtia Doctor Sonia Nzilani, na ũla watiiwe nĩ thayũ mweinĩ wa 11 mwaka mũvĩtu. Irene anolotetwe ena Sarah Wayũa, ũla nake ũnendekethetw'e kusũsya mwanya wa minista wa ũĩmi na ũĩthya wa indo, ĩndĩ Irene avĩtũkĩthw'a e weka nĩ mbunge ya kaunti ya Makueni Wakatatũ wa kyumwa kĩvĩtu, ĩtina wa Wayũa kũnengane mavalũa ma ala manawetekana ta ma kyati na kũema kũvikĩa iwango ila inendekaa kusũsya mwanya wa minista wa ũĩmi. Mũlei Mũlinge na ĩlivoti. I, Irene Nduku Makau. Nĩ kavindanĩ kala waya kĩthito kya kusũsya mwanya wa minista wa ũtandĩthya ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũthei kwa mbee wa myei mũonza oyu, vala ineena Irene Makau Mwilu waĩkĩĩthya kũendesya wĩa wa mũvĩa ũũ wa ũtandĩthya kwa kĩthito, ũw'o, ũĩkĩĩku na ũmĩlu. That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment and ability, that I shall at all times, when required, faithfully and truly give my counsel and advice to the governor of Makueni County, that I shall do justice to all. So help me God. Vakuvĩ syumwa ilĩ mbĩtu mbunge ya Makueni yathũimie Irene vamwe na Sarah Wayũa ũla ũletete kusũsya mwanya wa minista wa ũĩmi na ũĩthya wa indo. Nĩ nthĩnĩ wa livoti ya mbunge ĩsu ya Wakatatũ mũvĩtu yavĩtũkĩthya Irene e weka na kũlea Wayũa yĩweta kana ena mavalũa ma kyati. Vala ũte na Irene, Penina Mwendo, Alexander Kyalo Mũnyao, Jones Makau na Caleb Mbithu maĩthw'e kĩthitũ kwĩtha amemba ma nzama ya mũnusivaa ya Mbooni KA ĩla ĩnaseũviw'e oyu mĩtũkĩ. We gave the promise to the people of Mombasa Road, led by Katumo na huyu DS, that we will set up another municipality. The thing that is between us and that municipality is this board. So get this board to be inducted, waanze kazi so that we embark on yet another municipality along Mombasa Road. Then we go up to the hill where DG was over the last week about the other area. We must make Makueni urban in its entirety. Hakuna mambo ya rural because we are on the highway. O ĩngĩ Julius Mwanya nĩwaĩthw'e kĩthitũ kwĩtha ovisa mũnene mũvĩanĩ wa nĩma, nake Engineer David Makau aĩthw'e kĩthitũ kya kũtw'ĩka ovisa mũvĩanĩ wa ũkui, vala namo maovisa angĩ ma kaunti ya Makueni manengwa mavalũa ma kwambatw'a ndeve. We have seen members of staff who have been promoted, who have received their promotional letters even after serving for many years. And that means that the board, we are happy that you're doing your work, because every public servant, they need to be promoted regarding taking into consideration the career progression guidelines that have been laid in place. Specifically thank the board for being very astute, led by the chairman, Kasamba, CEO, for making sure that we have merit, and of course the assembly. A lot of this team from the assembly, led by you, DS and clerk, got a lot of beating last week for no good earthly reason. Hiyo makosa si yenyu. You did what you're supposed to do. We must follow merit. And if you had done it any other way, there would have been more questions than answers. Because had you corrected the documents in the assembly, what would you have done with the documents in my office and the documents before the panel? How would you have corrected? Kũvikĩa oyu, silikalĩ ya Makueni ĩna myanya ĩlĩ ya maminista ĩte mbusũsye wĩvo ũũ wa nĩma na ũla wa kĩw'ũ, ĩtina wa minista ũla waĩvo wa kĩw'ũ kũtiĩa wĩa. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nasri, nĩwaumanĩa syĩko sya mbũlĩli kũvithũkĩa ene nthĩ, na vala waumya ũkany'o kwĩ ateti ala meũtũmĩa amũika kũlua nduuthĩ na ithokoo. Aineenea kĩwanzanĩ kya Tononoka kwĩ ĩo kavindanĩ kala ũkũnenganae mavalũa ma ũtwai wa mota kwĩ atwai ma mota mbee wa 1300, Nasri nũwetie kana amũika maĩlĩte kwĩkĩwa vinya kwĩsĩla kũmanenga mawĩa, myanya ya ũtandĩthya na ũtũĩka vandũ va kũmatũmĩa kĩ-ũteti. Angelina Muse nĩ livota witũ wa Mombasa. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atwai ma bodaboda na kumya mavalũa kana license kwĩ atwai aa ma tũmota 1300, ngavana kauntinĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwamakũlya maikaĩtĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũothothea nduthi kana kũtwaĩsya syĩko sya ũsangili kavindanĩ kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. We need to shun violence, tutoe mambo ya goonism, Tutoe mambo ya kuwa sisi ndo ambao kwamba tunapeleka hizi crude weapons, sisi ndo tunapeleka wale ambao kwamba wataenda kufanya uhalifu katika mji na kuweza kuvunja mali ya wenyewe. That is not who we are. The sector of boda boda is born out of sweat and it is born out of hard work. No one has ever been able to, hakuna yule ambaye kwamba amefika mbali kwa uhalifu. Na uhalifu wa siku moja, siku mbili, usikuharibie maisha yako. Kwa sababu iwe itakapokuwa, mhalifu atashikwa. Nasir nĩwaweta kana ateti me mĩtuo ya kũmatũmĩa amũika kavindanĩ kala makwĩkũnĩa maleve nĩ kana kwananga mĩkutano ya avinzani moo, aimakũlya kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũlũmĩĩlya mũuo isionĩ. Hata wale mnaowapakia kila siku, hamumuulizi kabila yake ni gani. Mukipakia mtu, hamumuulizi, "Wewe kabila yako ni gani? Wewe unatoka wapi?" Tuacheni mambo na siasa ya ukabila katika hii Kenya. Hatuwezi enda pahali. Nasir ĩngĩ nĩwaweta kana nũkũvikĩĩa kũkwatĩanĩa na mĩvĩa kĩvathũkany'o nĩ kana kũmokĩlya kĩũkwati kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o amũika ala mekonasya na ũtwai wa bodaboda kauntinĩ ya Mombasa. Nisikizeni kwa makini. Tunaingia katika sekta ya election. Wengi watajaribu sana kuja kuwafuata. Sikizeni kila mmoja. Lakini, abadan, musikubali kutumiwa kuleta uhalifu katika hii Kenya. Na hii ni wasia kwa bodaboda zote zilioko katika hii Kenya mzima. Vijana wetu ambao wanaongeza uchumi mkubwa sana katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ni zaidi ya milioni 2.5 ambao ni registered bodaboda katika taifa la Kenya. Kila mwezi tunaweka 1.2 billion ambazo zinaingia katika GDP ya Kenya yetu. So vijana wa bodaboda ni vijana muhimu sana na ni sekta muhimu sana ambayo lazima sisi kama viongozi tuweze kushirikiana na serikali pia iweze kuangalia sana vijana wa bodaboda. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na mũthya nĩ kana silikalĩ nene na ila sya kaunti nĩsyakũlw'a kwĩkĩa mĩtalatala ya kũmanthĩa amũika myanya ya kũkwata ũtũĩka wa kwĩyũkĩlya mĩkalĩlenĩ na kũvetanga amũika aa, na mũno ma bodaboda na syĩko sya kũtũmĩka ta mbũlĩli nĩ atongoi ma kĩũteti. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ Doctor Temi Mutia, ũmwe wa asomi kũya Mwingi kauntinĩ ya Kitui, ũla wakũlya ateti kũmantha kana kũmantha mawalany'o ma kũthũkũma ene nthĩ vandũ va kwambĩĩa kũtũmĩa mbũlĩli ũtetinĩ woo. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineena na vilingi wa maũvoo, Doctor Temi Mutia eweta kana vaa Kenya ve na ũtalo mũnene wa amũika, amwe moo methĩĩtwe maitũmĩka ta mbũlĩli nĩ kana kũkwata kyayo kya kĩla mũthenya. Yu aikũlya silikalĩ nene na ĩla ya kaunti kwĩkĩa mawalany'o me mwanya ma kũtetheesya amũika kũkwata ũtũĩka na kwĩyũkĩlya mĩkalĩlenĩ yoo. Nĩngũkũlya national government twambĩĩe kũ set aside a certain percentage ya budget ya Kenya ĩũlũ wa kũnenge amũika skills. Nũndũ initiatives syonthe ila vakuvĩ syonthe syĩvo nĩ sya World Bank. Ino sya Nyota nĩ sya World Bank. Na ingĩ twonete kũno nĩ sya mashirika. Ũkwĩthĩa national government yĩkĩa ka percentage kanini mũno, 15%. Twoka katika county now'o. Ũkwĩsĩthĩa county ndĩna kĩnandũ kya amũika kyomatwaĩa mbee, kyomanenge skills. Kwoou tũnindi ũvindĩĩsya mũno ta atongoi. Tũnindi ũthipindĩsya mũno ta nzĩ. Nũndũ amũika twĩ na aingĩ mũno, opportunity nĩ nini, na nĩmakwenda ũya, maenda ĩkĩa ngũa. Ũu wĩ o vo, Doctor Temi aikũlya amũika na atongoi kwĩkĩa maananĩ mũno mawalany'o ma kũtethya na kũthũkũma ene nthĩ mbee wa kwĩsilya ĩũlũ wa kũtũmĩa mbũlĩli ũtetinĩ woo. Nĩtwambĩĩe kwona kana Ũkambanĩ na Kenya kiujumla, amũika maendee na kwĩyĩka groupings, groupings. Ano aĩ ma mwanasiasa ũno, aĩ ma mwanasiasa ũno, na kwĩsĩthĩa mo measya metetea candidate woo. Lakini ndonya kwenda kũmakũlya kwa ndaĩa, wĩsĩthĩa kĩla twathoosya mũno nĩ policy. Policy, mwanasiasa ũno ena policy sya mũthemba mwaũ? Mawoni make mailyĩ ata ma kũendeesya nthĩ mbee, ma kũendeesya ene nthĩ mbee? ma kũtethya kĩvalo kĩthi na mbee. Wĩse ĩthĩa ti o wewa ũtw'ĩke mũfuasi wa mwanasiasa mũna, we walikaa pyũ, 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 metho, mũtwe, maaũ. Na ndũkũlya policy syake nĩ kyaũ, na ũkwĩsa ĩthĩa ũmanzĩte kala katonya kuma vo. Nũseo kũmanza kaindo vo, lakini yu walikaa nake ũla ũngĩ alike ngalĩko ĩla ĩngĩ, andũ nĩmatonya kũkomana na makaũmĩana. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩtina wa ndatĩka nini, nĩngwĩtha ndisyokethya nĩ nake Sasha Betty nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Amũka, ũkavanĩ wa kelĩ, ũkunĩkĩli wa mathangũ Daily Nation na The Standard. Kwoou ndũkathi vaasa.